Hello my beautiful people, ndabaramukije mwese kubakunzi ba Eric Burundi TV mudukurikirana aho muherereye hose. Ati kwino ncuro ndi kumwe numwe muri mu bantu barurangiranwa cyane, navuga mu bantu novuga bamenyekana cyane mu gihugu cy'u Burundi, aho ndavuga mu bijyanye n'umwuga wo kuririmba canke n'igikorwa cyo kuririmba indirimbo mpimbazamana. Ati yambu producer Magnifique. Yambu cyane. Ubwanjye kumenya nk'icumba izina rya Magnifique. Yego. Niba twamubora. Uko amazina kenshi nayayigeme nayabamama. Ariko uzegereze gutogira muvyeyi wawe ashobora kwita Magnifique. Urakoze cyane. Jewe iryo zina kugira barinyite ntibaravye baravye ico bita signification mu Gifaransa. Baravye insiguro y'izina babona ko banyifurije kuba Magnifique. Okay, producer Magnifique. Yego. Nk'umwe mu bavuka zone Kahonga, nk'umwe mu bavuka ntara ya Burunga, nk'umwe mu bavuka komine Nyanza. Yego. Nico kintu wishimira kuba uvuka muri zone Kahonga? Urakoze cyane, ndishimira kuvuga ikabonga kuko ikabonga niho hamvyaye, kandi indirimbo yitwa Ikabonga Iwacu ndibaza benshi barayumvise. Ni indirimbo nziza cyane yitwa Ikabonga Iwacu. Yego rero Ikabonga Iwacu ndahakunda kuko niho nataye uruzogi, niho hamvyaye. Ikabonga Iwacu eka ni wacu. Dufatire kuri iki. Yego. Indirimbo Ikabonga Iwacu. Yego. Wayanditse wisunze? Ikabonga Iwacu nayanditse nisunze ko ariho navukiye, ariho nakuriye, ni kuvuga amaberebere. Ikabonga niyo yangize uwo ndi ubu. Ikabonga niho nataye uruzogi, niyo mpamvu nabonye ko no hashira mu gahogo hanyuma nkaharirimba. Yego. Okay, dufatiye kuri iki. Yego. Wo kwikora mu gahogo gatoyi abatazi iyo ndirimbo bakayumva ukababwira aho wayisanga? Iyo ndirimbo Ikabonga Iwacu iri ku rubuga rwa YouTube, wanditse Ikabonga Iwacu by producer Magnifique uzociyibona. Ivuga ngo Ikabonga Iwacu Magnifique pronda gusaba mana mezagirira yo zone Kabonga yanyibaruse n'ibindi bibandanye. Okay, dufatiye kuri iki naco. Yego. Hari abantu benshi iyo babaye barurangiranwa, iyo baronse amafaranga, iyo bagiye mu bisagara, kenshi bakunze kuca bibagira aho bavuka. Bamwe mbere bakanahihakana. Bakahihakana igihugu, bakahihakana intara, bakahihakana amakomine, ikitaravuga cyo ni zone n'imitumba. Kenshi bavyihakana. Uba ushobora kubabwira iki? Urakoze cyane. Abasore bavuga ngo mzara ukwawo ni mtumwa. Cyo ni kimbe. Kabiri, aho wowe ugeze hose nta muntu numwe yigera yibagira aho yavukiye. Uko biri kose aho wavukiye ni habari hakuru. Burya naho wotembera, iyo ndirimbo bivuga neza yuko nubo byashitse nka Jiburaya nkatunganirwa sinigeze nibagira Ikabonga Iwacu kuko niho nataye uruzogi, niho hamvyaye, niho hankujije amaberebere yaho, niyo yatumye ndi icyo ndubu. Yego. Numusesha tuganire ku mpano z'Ikabonga. Yego. Duraza gutangura kuri Mukombozi. Yego. Urabona ko atavyorosha mu gihugu cy'u Burundi, ari umuririmbyi kuva mu za 2012 10 abantu batanguye kumumenya 12 ku 2011 2010 aretse mu Burundi gushika no masaha aracyari umuririmbyi yasohoye indirimbo abantu benshi bariyumviriza kandi afite fan base y'abantu benshi bamukurikirana. Gushika naho hageze naho ashobora kwitoza kugira abe honorable nubwo tutakunze, ariko urabona ko ari umuntu afise igikundiro ku bantu benshi. Yego. Tukaca tuza no kumugwi, ari umugwi ukina umupira witwa Rock City. Urawuzi? Uyu mugwi kweri sinda ukwikirana neza, ariko ndazi Ikabonga yuko yigeze kuri code umuririmbyi w'Ikabonga yigeze kuririmba ngo Kabonga hapatoka ifara, ina maana kunatoka watu wazima wenye maono ya mbali, wenye maono mazito. Yes. Unataka mvuga kuri Rock City. Yes. Mugwi w'Ikabonga. Uwo mugwi rero warakoze ibitangaza mu mwaka uheze mu komite y'umukuru w'igihugu. Aho mugwi washoboye gutsinda amayikipa ku mwaka mu gihugu cy'u Burundi. Mu cyiciro cya mbere ari umugwi utaraje no mu cyiciro cya gatatu. Mbe nigihe banga muri Kabonga mwamukoresha kugira ngo have impano zikomeye cyane? Yes, nukuvuga Ikabonga harahezagiwe
novuga nti Kabonga harahezagiye kubera havayo ibintu bikomakomeye ndetse n'abantu bubaho n'abantu beza bafise umutima mwiza. Ikabonga ndahashitse ndumva nezerewe kuko ndetse n'abanyakabonga bo baragiriwe bakujye kugenda iburaya bama bahibuka na cyane cyane bakibuka ati Kabonga iwacu. Yego none rero uwo mugwi hajya na bado ntibarabibona kuko Kabonga abantu b'Ikabonga babikora neza cyane kandi hari ingabire zikomakomeye gose. Tugaruka ko umukenya kina muri Australia. Yego yaraye yanditse amateka mu gihugu cy'u Burundi. Aho twaje tubona zimwe mu mbuga zo mu gihugu cya Tanzania zashoboye kumuyitira ku binyamakuru bimwe bimwe. Nka producer Magnifique umwe umuntu asanzwe azi impano zivi Kabonga. Nake kajambo kamwe wodushikiza wotubwira. Kwanza ikintu cha mbere ndakeje Irankunda Daistor. Big up sana. Napiga saluti sana. Yani Kabonga hapa toki fara. Yani Kabonga abanyakabonga bahagaze neza cyane. Ibintu by'impano novuga nti Makamba. Burunga hari impano nyinshi kandi zitandukanye kandi zibikora neza cyane. Mfatsa akanya kugukeza Irankunda Daistor. Nkwirikiranye neza nasanze ari iwacu Ikabonga ahantu bita mu Gisenga. Mu Gisenga rero duhano rubibe ahantu uko je Kabonga ni nka haku gasozi ko hakujya haca umugezi. None rero byabaye bitangaza bikomeye cyane aho uko Daistor yashoboye kuba ari impunzi mu gihugu cya Tanzania induta hanyuma ikamugirira ubuntu akaja muri Australia. Rero ni icigisho cyane ko impunzi ishobora kuba igitangaza. Ishobora kuba igitangaza kuko nta warazi uko impunzi yoshoboye gukina muri timu y'igihugu hama ikazanira intsinzi igihugu cya Australia. Aho hantu na cyane igihugu cya Tanzania kihagema ibanga. Ni kuvuga umuntu wari we wese arafise uburenganzira bwo kubaho kandi akabaho neza. None rero abantu bamwiyitirira barabesha vraiment Daistor ni iwacu Kabonga. Kandi karanatsinda afise n'izina ry'ikirundi. Yafise n'izina ry'ikirundi ni Irankunda Daistor ni iwacu Kabonga. Yego. Okay, producer Magnifique. Tuwege kuri iki wowe warageze kuba impunzi. Yego. Wabaye impunzi mu nkambi ya. Je nabaye impunzi mu nkambi bita Mutabira. Yego. Wararinde n'indirimbo y'impunzi. Amagorwa y'impunzi. Woducise gato. Ukatubwira naho twoyisanga. Amagorwa y'impunzi ntabwo ndayishira ku rubuga kuko bibaye n'ibikorwa byinshi sanzwe nkora. Abafanzi benshi barayisavye mugabo ntabwo ndarukumanye kwishira kubivanye no gufatirwa cyane. Amagorwa y'impunzi ibindi bibandanye. Producer Magnifique. Tuvuye kuraga kuri ivyo bijanye n'ingene impunzi zifatwa nawe warabaye impunzi n'icyo kintu waneguye. Urakoze cyane. Nagiye gutangazwa n'ukuntu ibindi bihugu biteye imbere nk'abazungu ukuntu bashobora kuriha amafaranga yabo kugira ngo impunzi ije kubi wabo. Icyo kintu cyarampaye ikigo gikomeye cyane. Ikintu bita protection ugasanga impunzi ihawe ubwenegihugu bugira gatatu impunzi bakayikura ngaho bakayijana mu bindi bihugu. Icyo cyarampaye ikigo gikomeye cyane. Mugabo twebwe hano muri Afrika ukadusanga ukuntu impunzi zifatwa ntabwo zifatwa nk'uko bikwiye. Rero icibwa nahabonye nuko impunzi ukuntu zibayeho ntabwo ari vyiza mu bihugu na cyane bya Afrika. Mugabo abazungu bashobora kumenya yuko impunzi ishobora kuba umuntu kandi akora ibikorwa bikomeye. Nibyo vyivyo udusanga kwa Daistor muri Australia ayashoboye kwambika iteka igihugu cya Australia kandi si igihugu cya Australia gusa igihugu cy'u Burundi kuko biboneka biragaragara neza ko Burundi abana b'u Burundi bakora ibishimwa mu mahanga.
kuri kijya kintu Nestor yakoze cyo kuca afata idarapo ry'u Burundi kashira hejuru wowe wasakiriye gute ahubwo atokoze kijya kintu nanje nari kubabara gose kubera yashatse gukura n'umunyabwenge Yesu n'umunyabwenge yashatse gukura amazinda mu bantu kuko urabona ko ikinyamakuru Rwanda cya mbere cy'u Rwanda cyatangiye gutangaza ngo Yesu ni wo mu Rwanda ngo umunyarwanda ngo yarayanditse amateka irya gazeti nararibonye inyuma yaho Tanzania ngo mu Tanzania ngo ameweza kucheza kombe la dunia ngo akafunika dunia niyo ni Nkunda Nestor Nkunda Nestor nikasikia gazeti ya Tanzania imeweza kuandika kwamba Nkunda Nestor ameweza kufunga bao kwenye timu la taifa timu Tanzania. Sasa wakati ni Murundi, yani hicho kitu Nestor alichokifanya nimekipenda sana kwa sababu baada ya kufunga lile bao alichukua bendera ya Burundi akaipeperusha. Sasa hivyo ipeperusha mimi nikajisikia furaha sana kwa sababu aliondoa dukuduku ndani ya mioyo ya hizo nchi mbili zinazosema kwamba Nestor ni wa kwao. Nestor ni wa kwetu Kabonga Burundi. Kabonga Nestor bila busano ulifanya vizuri sana. Yes. Ku ruhande rwa Coupe du Monde. Producer Magnifique yoba ashigikiye kipi yahe kama mchungaji tutabirie timu gani itapeleka kombe la dunia. Asante sana. Mimi mambo ya mpira kwa kweli sifuatilii. Hapana. Mimi sipendi mambo ya mpira, sipendi, nderei sana kuyaangalia. Ni gake ndoreri mipira. Ariko no kumba urabona ko wowe muri igihugu gahagenda jewe ntavyonzi ivyo wowe mbaze ngere bavuze umuziki cyangwa utabaririmbye bimeze gute kuko je mu muti wanje ari buririmbye mugabo ikintu cagiye gutuma ishobora kuvuga ku vy'imipira n'umufurere w'iwacu ku gasozi Kabonga ahubwo mbere Nestor arakwiye gutegura akazozi Kabonga iwacu vraiment akabona akagaruka ku gasozi vraiment akagaruka kuraba karere kaho ka abavyeyi babaye bataye uruzogi gutyo bakahashika bakaraba Kabonga n'amahoro vraiment niyo tubaye ibintu bimeze neza kabisa. Okay, murakoze cyane Producer Magnifique ariko tutararangiza nagenda kubaza mbe igikorwa cyo gushaka ama video kuvuga kwawe urakoze cyane kuvuga twagiye mu ngwara bituma video y'ige ndirimbo Imana isananiye tutayishira ku rubuga byatumwe n'ukuntu twaciye tugwara kandi nawe urabizi ko twaciye tujya mu bibazo cyo kugwara mugabo urumva Imana ariko iratabara buhoro buhoro turoroherwa kugira ngo dushobore kubandanya kubashikiriza ibintu bishasha na cyane cyane ama video na cyane cyane video y'ige ndirimbo Imana isananiye ndibaza abantu barayironse barayibonye nubwo benshi twabonye hari abadufollowinze hari abakomentinze hari abadufashije share mugabo benshi babirabishije amaso nacyo badufashije ariko nabagize icyo bakoze muri ico gikorwa Imana ibaha umugisha turashimye. Nice kintu kiri kuneza Producer Magnifique kwari ibintu byagenze muri kino gihe ubazije uti nice kintu kiri kuneza muri ibintu byagenze wacha kintu dusigaye gufatira nziza mu barindira kwinjira urakoze cyane ikintu ciza ndiko ndabona n'ubumwe n'urukundo biriko birasirikira muri bo no kurondera guhuza no gusengera ku mugozi umwe. Icyo nico kintu kiriko kiranezera cyane hanyuma abantu berekana gushamirana navyo mu biganiro natanze nibasubiza inkota mu bwubati kuko kuja mu ijuru ntibisaba imipanga n'imihoro bisaba urukundo ko ijambo ry'Imana rivuga ngo ntuzovuga ngo warabonye Imana udakunda mwene so. Yego. Okay, tugende kurangiriza the Antivirus Records. Antivirus Records turakora kandi ibikorwa biba dufite ibikorwa byinshi nagira umurazo kugira ngo twarahagaritse akazi. Antivirus Record studio Nyanzarake turabandanya dukora neza ibikorwa. Ufatiye abantu benshi bifuza ko Producer Magnifique ushobora kubahagarikira abaririmbyi kubera na Gapse Studio bakaba baririmbyi bari hasi y'uburongozi bwawe kugira ngo bagaragaze impano zabo ndebo uramaze kubiyumvira icyo kintu ntabwo ndiyumvira kugikora bivanye no gufatirwa nageze kucisha icyo kintu turafatirwa cyane gushika naho tubura imyanya kuko urabona umuntu agwana
ingene arondera ubuzima bw'ejo no kuronderera umuryango, ingene umuryango ushobora kuwutunga muri ibi bihe, urabizi ko bigoye. Rero uzusanga ibikorwa byinshi bimera nk'ibiguma, ariko imyanya ikatubana mito yo kugira ngo dushobore gupromotinga abo bantu. Ariko ndiko ndigisha abanyeshure igikorwa ca production kugira ngo ndabe ko nanjye notezurirwa kuronka umwanya wo kurangura iyindi mirimo n'ico gikorwa wewe uvuze. Murakoze cyane. Yego, murakoze.